Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Рашәарамза 27 рзы Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы ашәҟәы иҭагалоуп Аԥсны ауаажәларратә усзуҩ Асҭамыр Какалиа атәыла ахадарахь акандидатс иқәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥ. Рашәарамза 26 рзы Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы ашәҟәы рҭагалара иалагеит атәыла ахадарахьы акандидатцәа рықәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥқәеи аполитикатә партиақәеи. Ашәҟәы аҭагалара мҩаԥысуеит ԥхынгәымза 15-нӡа. Аԥсны Ахада иалхрақәа мҩаԥгахоит нанҳәамза 25 рзы. Рашәарамза 28 рзы имҩаԥгахоит Аԥсны аминистрцәа реилазаара аилатәара. Аиҳабыра алахәылацәа ахәаԥшраны иҟоуп 10 зҵаарак инареиҳаны. Урҭ рыбжьара аҳәынҭқарратә усбарҭақәа аҭыԥантәи рыҟәшақәа ррезервтә фондқәа рхархәара азҵаатәы, иара убас Аԥсны агәаларшәаратә баҟақәа рыргыларазы анормативтә зинтә ҳәаақәҵара аусхкаҿы азакәан апроект азырхиара иазку аусутә гәыԥ аԥҵара, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рҳәынҭқарратә ибиуџьеттәым рфонд ахеилак аилазаара ашьақәырӷәӷәара уҳәа егьырҭ азҵаарақәа. Аҟәа аусура иалагеит Константин Шьаҟрыл изку «Актәи жәларбжьаратәи аԥхьарақәа» ҳәа хьӡыс измоу аҭҵаарадырратә конференциа. Уи иалахәу рыхьӡала адныҳәаларатә шәҟәы наишьҭит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аконференциа еиҿыркааит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институти Ҟарачы-Черкессктәи агуманитартә ҭҵаарақәа ринститути. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Абызшәаҭҵааҩы, ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩы Константин Шьаҟрыл Аԥсны анҭыҵгьы ибзиан деицырдыруан. Убри азоуп аконференциа аусура рхы заладырхәыз Москва, Ҟабарда-Балкариа, Ҟарачы-Черкесск, Аҩадатәи Уаԥстәыла, Чечентәи Ареспублика, Даӷьысҭан уҳәа рҟынтәи абызшәаҭҵааҩцәеи аҭоурыхдырҩцәеи. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, ауаажәларратә усзуҩ, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадырратә усзуҩ Константин Семион-иԥа Шьаҟрыл илшара рацәоуп аԥсуа бызшәа ганрацәала иҭҵаараҿы, ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭа хьыршәыгәқәа реизгараҿы, аԥсуа школқәа рҵага шәҟәыла реиқәыршәараҿы, иара убас, иара ишьашәалаз абаза бызшәадырҩ Табулови иареи абаза жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа еизганы рҭыжьра еиқәыршәаны арҵага шәҟәы «Абаза бызшәа аграмматика» захьӡу аиқәыршәара. Константин Семион-иԥа Шьаҟрыл теориала иазыҟаҵаз, зымҽхак ҭбааз ҵарауаҩ наган. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аконференциа иалахәыз рыхьӡала инеишьҭыз ашәҟәы даԥхьеит Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Иналукааша аԥсуа лингвист, ҳмилаҭтә ҭҵаарадырреи ҳкультуреи рхаҭарнак ду, Аԥсны ахьыԥшымразы анақәԥара аԥхьагылаҩ Константин Семион-иԥа Шьаҟрыл диижьҭеи 120 шықәса аҵра иазкны, ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ирымоуп аҵак ҷыда. Избанзар, ҳбызшәадырраҿы иҟоу аихьӡарақәа обиективла ахәшьара раҳҭарц ҳҭахызар, даҽазныкгьы лаԥшҿыцла ҳрызхьаԥшроуп уи ашьаҭаркыҩцәа знысыз амҩеи дара рырҿиаратә ҭынхеи. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Константин Шьаҟрыл ихшыҩ, идырра, ибаҩхатәра, амҽхак, идунеихәаԥшра, ипрофессионалтә ҟазшьа ҷыдарақәа ирылҵшәоу иусумҭақәа зегьы хәы змаӡам малуп ҳакадемиатә ҭҵаарадырразы. Уи дравторуп 100 инареиҳаны аҭҵаамҭақәа, урҭ рызкуп афонетикеи, аморфологиеи, асинтаксиси, алексикологиеи, адиалектологиеи, аетимологиеи уҳәа еиуеиԥшым абызшәадырратә проблемақәа. Иуадаҩыз аамҭақәа рзы инапы иҵижьит аԥсуа бызшәазы раԥхьатәи арҵага шәҟәқәа, иуникалтәу ажәарқәа, афольклортә материалқәа. Константин Шьаҟрыл ишьҭамҭа ӷәӷәаны иаанижьит Аԥсны ауаажәларратә ԥсҭазаараҿ. Уи далахәын аԥсуа литературатә бызшәа анормақәа рышьақәыргыларазы, насгьы атопонимиаҿ иҟаз аилагарақәа рырҽеиразы аҳәынҭқарратә комиссиа. Иналкааны иазгәаҭатәуп Константин Шьаҟрыл аԥсуа жәлар рзинқәа рыхьчараҿы иааирԥшыз алшамҭа дуқәа. Ҳҭоурых иахәҭакуп иареи Баграт Шьынқәбеи Гьаргь Ӡиӡариеи рнапы зҵаҩны, 1957 шықәсазын Москваҟа СССР аполитикатә напхгара рышҟа идәықәҵаз ашәҟәы. Уи еилыхха ианыԥшит ақырҭуа национал-шовинисттә политика Аԥсны иаанаҭаз ааха ӷәӷәа. Константин Шьаҟрыл дреиуан хьаҵра зқәымыз, аҵыхәтәанынӡа аиаша иазықәԥоз, зыпринципқәа џьбараз аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа дуқәа. Аҵарауаҩ аҩызцәа нагақәа иман аурыс ҵарауаа, афилологцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа, аетнографцәа, еицырдыруаз егьырҭ аспециалистцәа рыҩныҵҟа. Ҷыдалагьы иара дзызҿлымҳаз теман аԥсуа-абаза, аԥсуа-адыга бызшәақәа реизыҟазаашьа. Ари азҵаароуп изызкыз Москва мрагылараҭҵааратә институт аҿы ақәҿиарала ихьчаз иара идоктортә диссертациагьы. Ахә ҳаракны ишьатәуп иара убас аҵарауаҩ рҵаҩык, педагогк иаҳасабала аԥсуа школқәа рҿы иибахьоу аџьабаа. Константин Шьаҟрыл дызнысыз аԥсҭазааратә мҩа, аԥсуа ҭҵаареи Кавказ ҭҵаареи рус аҿы илшамҭақәа, ҩашьара зқәым ипатриотра, ҳҳәынҭқарра аргылараҿы, ҳҵарадырра аизҳараҿы еицакра зқәым лагаламҭаны иаанхоит, уи ихьӡ акамыршәра ҳа зегьы иаҳуалԥшьоуп. Константин Шьаҟрыл аԥсуа-абаза бызшәақәа рыҭҵаара аус аҟны иџьабаа атәы далацәажәеит Ҟарачы-Черкессктәи аҳәынҭқарратә университет аҭҵаарадырразы апроректор Сергеи Пазов. Адыга бызшәа аҭҵаара аԥсуа филологиа апатриарх Константин Шьаҟрыл дшазыҟаз атәы лҳәеит Маиҟәаԥтәи агуманитартә ҭҵаарақәа ринститут аиҳаб ихаҭыԥуаҩ Марзиан Биданок. Константин Шьаҟрыл ҵарауаҩык, бызшәаҭҵааҩык, аԥсуа-адыга бызшәақәа рырҿиара азааԥсаҩык, иара убасгьы аԥсуа милаҭ хақәиҭратә қәԥара аԥхьагылаҩык иаҳасабала илшамҭақәа рзы ажәахәқәа ҟарҵеит Аԥснытәи аҵарауаа. Константин Шьаҟрыл изку актәи жәларбжьаратәи аԥхьарақәа ирыцҵахоит ииун 28 рзы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арашәара 27-28 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысуеит ахԥатәи жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә латәаратәи аконференциа. Уаҟа атема хадас иқәгылоуп аетноси акультуреи аглобализациа аамҭазы. Аконференциа иалахәуп Ҟәбинатәи, Санкт-Петербургтәи, Москватәи ауниверситетқәа рҟынтәи аҵарауаа. Ахԥатәи жәларбжьаратәи аконференциа алахәылацәа иҟарҵоз ажәахәқәа рҿы ирзааҭгылеит аглобализациа ицәырнаго апроблемақәа, аетнокультуратә еиԥшра, акультурабжьаратә коммуникациа. Убас аԥсуааи аҳәаанырцәтәи аҵарауаа ирылацәажәон аглобализациа апроцессқәа ирылҵшәаны ҳаамҭазы акультура-етникатә формақәа рыҽшырыԥсахуа, аҵарадырратә қәыԥшылараҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, насгьы ауааԥсыра рдоуҳатә малқәа. Нравственная культура этноса напрямую связана с моралью. И если сегодня мы замечаем поступки и действия, несовместимые с заветами предков, то это означает, что нормы морали претерпевают существенные изменения, и не в лучшую сторону. В этом случае мы говорим о влиянии глобализации или о переходном периоде, который происходит внутри нашего социума. Трансформации эти, проявляющиеся в поведенческой культуре, особенно отражаются у подрастающего поколения. Что же мы сегодня теряем? Это прежде всего внимание к страждущим, уважительное отношение к старшему поколению, умение сдерживать свои эмоции перед ним, потеря самобытности в отправлении обычаев и обрядов, пренебрежение к красоте и чистоте. Аҵарауаа иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу еиуеиԥшым ауниверситетқәа рхаҭарнакцәа злахәу аконференциақәа аԥышәа аимдаразы алшара шаԥырҵо, аҭҵаарадырра знапы алаку ирыбжьоу аимадарақәа ирылҵшәаны ишыҭрыжьуа русумҭақәа еидызкыло ашәҟәқәа, убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҵарауааи Питертәи рколлегацәеи еицыҭрыжьуеит аԥсуа-аурыс афилософиа-уаажәларратә альманах «Ключ». Уи аредакторцәа дыруаӡәкуп афилософиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилософиеи акультурологиеи ркафедра аиҳабы Иван Ҭарба. Араҟа еиҳарак хықәкыс иҳамоу ҳарҵаҩцәа, еиҳарак аҿарацәа, иҿыцу афилософиатә информациа рнаҭоит. Уажә иаҳҳәап, аӡәы иахьа аҽазыҟаҵара ҳәа џьадушьҭыр, уи даара ҳарџьара аҭахуп. Ари ахә ҳшәом, аԥсы ҳшәом, ара ҳазынтәи даргьы ҳаргьы адискуссиа мҩаԥаагоит, философиатә проблемақәа, нас урҭ шәҟәны иҭҳажьуеит. Уажә иаҳҳәап, Санкт-Петербургтәи афилософцәеи сареи еиқәшаҳаҭра ҳаман, ҵыԥх аахижьҭеи ҳалагеит аԥсуа Урыстәылатәи альманах аҭыжьра. Абра хҩык аредакторцәа ҳамоуп, саргьы срылоуп. Абри шықәсык ҩ-номерк ҭҳажьуеит. Аҩ-номерк иҭҳажьуа иануп абжакы аԥсуа ҵарауаа рыстатиақәа, агьи дара Урыстәыла, Санкт-Петербург рыстатиақәа. Аконференциаҿы иқәгылоз ражәахәқәа рышьҭахь аҵарауаа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рҭиуан. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы арашәара 27 инаркны ихацыркуп аҵараиурҭа аҭаларазы 28 занааҭ рыла абитуриентцәа рдокументқәа рыдкылара. Абитуриентцәа аҭыԥҳацәа ирыцзароуп ашкол ишалгаз атәы зҳәо аттестат, Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ахҩыла, афотосахьа маҷқәа фба, иара убас амедицинатә еилыркаа. Арԥарцәа ирыцзароуп амедицинатә еилыркаа анаҩсангьы арратә комиссариати анаркологиатә диспансери рҟынтәи аилыркаақәа, аттестат, Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ахҩыла, афотосахьа маҷқәа фба. Адокументқәа рыдкылара мҩаԥысуеит ашьыжь асааҭ 10 инаркны 4-нӡа есыҽны. Адкылара хыркәшахоит ԥхынгәы 5 рзы. Есышықәса ишаԥу еиԥш, ахәыҷқәа аҵара рҵаразы аҳәынҭқарра аганахьала изоунажьуеит аконтрольтә цифрақәа, хәыда-ԥсада аҳәынҭқарра ахарџьла аҵара рҵаразы. Убри аганахьала, аҳәынҭқарра аганахьала 312 ҭыԥ азоужьуп. Убри инамаданы иазгәасҭар сҭахуп, сынтәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ааԥыназы имҩаԥган олимпиада. Убри олимпиада иалҵшәаны ҳара 69 ҭыԥ хәыда-ԥсада аҵара рҵаратәы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет уажәшьҭа ихыԥхьаӡалоуп. Хәыда-ԥсада анаҩсангьы, ишаԥу еиԥш, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы изылшо, ирымоуп азин ахәԥсала аҵара рҵарц азыҳәа. Убри аан иазгәаҭатәуп, ауниверситет анапхгара аҭагылазаашьа шыҟоу азгәаҭаны, ахәԥса, афакультет цыԥхьаӡа уиаҟара ишацымлаз, иацлазаргьы 1000, 2000 иаҳаӡам. Иҟоуп факультетқәак, занааҭқәак рҿы зынӡаск ахә ахышьҭарымхыз. Ахәԥсарала иаҳҳәозар, 458 ҭыԥ азгәаҭоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Сынтәа Аԥсны аҳәынҭқарра астандартқәеи ахылаԥшреи атехникатә уснагӡатәқәеи акомитет Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь иазхьаԥшит абарҭ дара ирҭаху аспециалистцәа ҳара изыҟаҳҵара азыҳәа. Гәаанагара сымоуп, егьырҭ аусбарҭақәагьы Аԥсны иҟоу дара аспециалист бзиацәа роур азыҳәа, абри иаханатә инҭало инаркны, иналгалак акәым, инҭало инаркны ахылаԥшра роуратәы убри азы аҭагылазаашьа ҟаларц азыҳәа. Ҳреспублика араионқәа зегьы рҟны абжьаратә ҵара иалгаз аушьҭымҭацәа рныҳәақәа еиҿыркаауеит. Гәдоуҭа ақалақь аҟны ари аныҳәа шымҩаԥысыз атәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. 300-ҩык арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи 11 шықәса аҵара ахьырҵоз рышколқәа ааныжьны аԥсҭазаара ду амҩа ианылеит. Традицианы ишыҟоу еиԥш, ииун мза аҵыхәтәантәи амшқәа руак азы урҭ зегьы еицырзеиԥшу аушьҭымҭа иныҳәа мҩаԥыргеит Гәдоуҭа ақалақь агәҭаны. Аныҳәатә программа иалагаанӡа дара зегьы неины ашәҭқәа шьҭарҵеит ақалақь агәҭа игылоу зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аибашьцәа рбаҟа амҵан. Анаҩс ҟазара ҳаракыла ирхиаз асцена ашҟа иааԥхьан, ибзиаӡаны аҵара хзыркәшази еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла ареспубликатә олимпиадақәеи акультуреи аспорти русқәа рҟны иҳараку алҵшәақәа аазырԥшыз. Аԥсҭазаара ду амҩа ианыло аихьӡарақәеи аиманшәалареи рзеиӷьаршьеит араион аҵара аҟәша аиҳабы Инна Џьугелиеи араион абыргцәа рхеилак аиҳабы Сергеи Чагвитаӡеи. Исҳәарц сҭахуп 12-ҩыла ареспубликатә маҭәартә олимпиадаҿы аиааира ргеит ҳҵаҩцәа. Раԥхьаӡа акәны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет имҩаԥнагоз олимпиада «Адырра амҩахь» аҟны аиааиреи аԥхьахәқәеи згаз рацәаҩӡоуп. Иалкааны, аԥышәарада иеиуеиԥшым афакультетқәа ирхыԥхьаӡало аушьҭымҭацәагьы ҳамоуп. Абыргцәа рыхьӡала, шәызегь шәҭаацәара, шәызлыҵыз, шәзааӡаз, даргьы шәаргьы шәеиԥхамкәа бзиарала Анцәа шәнымҩаԥигаат. Амҩа бзиа шәызқәыло ишәымоу аҟны, иреиҳау шәара ишәҭаху аҵарақәа ршәырҭаланы, убырҭ шәрылганы, Аԥсны азы шәҵеи бзианы, шәыхьӡырҳәаганы, шәыҩныҟақәа шәгьежьуа, сынтәа иҭало шәара шәеиҳагьы еиӷьны иалго иҟало абас Анцәа иҟаиҵаат. Анаҩс асцена аҟнытә рҟазара еизаз идырбон ашәаҳәаҩцәеи акәашаҩцәеи. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан араион рҿиаратә коллективқәа реиԥш ҳреспубликаҿы еицырдыруа аестрадатә артистцәагьы. Убри аҽны ҳара ҳзыҿцәажәоз аушьҭымҭацәа ирҳәон изааӡаз рҭаацәеи 11 шықәса рдыррақәеи ргәаԥхареи меигӡарахда ирзызшоз рырҵаҩцәеи шрыдмырԥхашьо, рыԥсадгьыл иаԥсоу ҵеицәаны ишыҟало агәра ҳдыргон. Раԥхьаӡа иргыланы сырҵаҩцәа, ҳарҵаҩцәа, ашкол аҿы аԥхьа аҵара ҳзырҵоз, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Урҭ иҳарҭаз аҵара иҵегь ԥхьаҟа иҳарҿиоит ҳәа сақәгәыӷуеит. Хочу поблагодарить всех учителей своей школы, также администрации школы за их терпение, за то, что они нам дали великолепные знания. Спасибо им большое. Иахьа са сзы акрызҵазкуа мшуп, избан акәзар, сышколтә ԥсҭазаара сышьҭахьҟа иаансыжьуеит, аха сара издыруеит, саԥхьаҟа амҩа иаша сықәлоит, Аԥсны иазеиӷьхо иҟасҵалоит. Раԥхьаӡа инаргыланы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп сырҵаҩцәа, 11 шықәса аџьабаа сыдырбалоз, сан, саб, санду, убарҭ даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Насгьы аушьҭымҭазы, сынтәатәи аушьҭымҭазы зегьы ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьар сҭахуп. Мҩамш иқәлааит, Аԥсны иаҵеимшны иазыҟалааит. Сара сҭаларц сҭахуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет атәым бызшәақәа афилологиатә факультет. Араион аҟны ҳаҭыр ду зқәу ааӡаҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Цира Гәынԥҳа аушьҭымҭацәа ирзеиӷьалшьеит изныло амҩаҿ ақәҿиара, аманшәалара, аиааира дуқәа. Ирзеиӷьаҳшьап аманшәалара, ақәҿиара дуқәа, аԥсҭазаараҿ уаҳа еибашьра рымбо, рбызшәа дмырӡо, рбызшәа рҵас, рқьабз дмырӡо, Аԥсны иаҵеиҵәалашаны иҟалааит. Абарҭ азеиӷьеишьарақәа ҳрыдгылоит ҳаргьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион аҟны акәзар, аушьҭымҭацәа рныҳәа сынтәа даҽакала иазгәарҭарц рыӡбеит. Араион ахадареи аҵара аҟәшеи раԥшьгарала дара Шәачаҟа аԥсшьаратә ныҟәара рзеиҿкаан. Аушьҭымҭацәеи арҵаҩцәеи аҭааит еиуеиԥшым аттракционқәа ахьыҟоу Сочи парк. Урҭ ирыцны ҳҭыхратә гәыԥгьы шәахәаԥш анҵамҭа. Есышықәса традициала ашколқәа роушьҭымҭацәа рзы араион аҟны еиҿыркаауеит абал, аха сынтәа араион анапхгареи аҵараҟәша аусзуҩцәеи ирыӡбеит ахәыҷқәа аԥсшьаратә ныҟәара рзымҩаԥыргарц. Ус шыҟало заа аушьҭымҭацәа ирыларҳәахьан. Уи зҭахыз зегьы рҽаладырхәыр рылшон. Иӡбан ашкол хәыҷқәа Сочи парк ргара. Иазгәаҭатәуп ари аныҟәара дара рзы хәыда-ԥсада ишымҩаԥгаз. Ахарџьқәа ахахьы иагеит араион ахадара. Ашьыжь асааҭ 6 рзы Шәачаҟа амҩа иқәлеит 85-ҩык аушьҭымҭацәеи арҵаҩцәеи зҭаз автобусқәа ҩба. Хәыҷқәа ҳанразҵаа, иаҳа еиӷьыршьеит, абас ныҟәара ҳцандаз, ҳнаԥшы-ааԥшындаз ҳәа агәаҳәара зауз анеиҳаха, араион аҵара аҟәша аихадара ирыӡбеит ахәыҷқәа ныҟәара Шәача Адлерҟа иааргарц азы. Ахәыҷқәа, нас, ари ацхыраара ҟазҵаз, нас, араион ахадара роуп, ахәыҷқәа даара агәахәара бзиа рнаҭеит, иргәаԥхеит, нас араҟа иҟаз ахәмаррақәа, илахҿыху ахәмаррақәагьы зегьы ахәыҷқәа рхы аладырхәит, даара иргәаԥхеит. Сочи парк аҟны еиҿкаауп арлахҿыхратә аттракционқәа маҷымкәа. Апарк анапхгара дара зегьы рҭыхразы алшара ҳарымҭеит, аха ус шакәугьы, ауаҩы ибаратәы иҟан апарк иаҭааз шаҟа гәахәарыла раамҭа рхыргоз. Сегодня побывали в Сочи парке, в парке аттракционов. И хочу поблагодарить всех организаторов этой поездки. В первую очередь нашего заведующего РОНО Джинджия Феликса Чичиковича, нашего организатора Квиквискири Лейлу и главу администрации Допуа Гиви Хонелович. Большое им спасибо. На самом деле это был большой сюрприз для наших детей. И я думаю, что сегодняшняя поездка останется для них незабываемым впечатлением и навсегда сохранится в их памяти. Ашкол хәыҷқәа реиҳараҩык Сочи парк раԥхьаӡа акәны иаҭааит. Дара ирзеиҿкааз арлахҿыхратә программа аушьҭымҭацәа ражәақәа рыла акыраамҭа ргәаҵаҿы иаанхоит. Иҭабуп ҳәагьы рарҳәоит ас еиԥш аҳамҭа рзыҟазҵаз зегьы. Даараӡа гәахәара ҳнаҭеит иахьа Шәачатәи апарк ҳахьаҭааз, даараӡа иаҳгәаԥхеит. Уиаҟарагьы ацара ҳҭахӡамызт, аха ҳаамҭа уиаҟара ҳамаӡамызт, ҳашьҭахьҟа ҳгьежьуеит. Ҳаазышьҭыз абрахь ацхыраара ҳазҭаз Очамчыра араион ахадара, аҵараҟәша аиҳабацәа иҭабуп ҳәа расҳәоит. Сара гәалаҟазаара дуқәа аасхәеит абра аттракцион аҿы. Иаҳамбац ҳбеит, даараӡа исгәаԥхеит сара абра ҳахьааз, ҳара ҭабуп ҳәа расҳәоит ҳаазгазгьы. Абас ала, рыԥсшьара рыхганы, агәалаҟазаара бзиа рыманы, аушьҭымҭацәа аҩныҟа игьежьит. Алиас Корсаиа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи рыбжьара адзиудо азы 11-тәи жәларбжьаратәи атурнир «Аԥсны акубок» мҩаԥысуеит Афон Ҿыц ақалақь аҟны инеиԥынкыланы хымш. Уи рхы аладырхәраны иҟоуп 400-ҩык рҿынӡа аспортсменцәа Аԥсны еиԥш Урыстәылеи Донецки Лугансктәи жәлар республикақәа рҿынтәгьы. Арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи еицлабуеит еиуеиԥшым акапантә категориақәеи иара убас ақәратә гәыԥқәа хԥа рҿы. Инеизакны аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкыло ирзыԥшуп 35 ҳамҭа. Ари даара гәахәара дуӡӡоуп. Раԥхьаӡа иргылон аҿар рааӡара азыҳәан, аспорт иахьа ҳара ҳмилаҭ ҟазшьаҿы раԥхьа игылазароуп, ауаҩԥсы дыбжьамсра азыҳәан, даҽа хырхарҭак ҟамлара азыҳәан аспорт раԥхьа игылазароуп. Абри иахьа иахәаԥшуа, ари Афонаа ҳамаӡара ҳакәым, Аԥсны иқәынхо зегьы абри аспорт аганахьала иааины абри иахәаԥшыз даҽа ҟазшьак, даҽа уаҩышьак ааихәоит ҳәа сара сгәы иаанагоит. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, арашәарамза 28 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит, уахынла 18-25, ҽынла 24, 29 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.